Koya na vuna keirau kaya tiko yani vei kemuni, eat healthy food. Se vacava ma? Wow. Ni bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni lalai o ni dau vakamuria mai na Sureti se Maqa e Arch Mama o kemuni. Rock Sele Buta na itokani vakacabe siga ena Viti FM, 5.59 ena mataka. Cava ya na iwase ni gauna ni vakatawa e tarava, Maria Solomone. Na wekaqu, eda na vakasaqara tiko nikua na baiga ni tavu, qai vata na kena miti, tini tuna, lako vata na kena kakana draudrau. Na veitokoni ni Pacific Island Food Revolution. Ouch Revolution, ouch Baigani. Sa na tekivu sara na noda tavu Baigani ena siga nikua, rogoca, on-taka na nomu sitovu. Oi. Qai raica sa on se sega. Me waqa. Rogoca qo na tavutavulani roti nei Na, nei Qei vale. Ma. Vakatakatala na gauna sara ga e katakata tu kina. Wai, ya we. Ma. Biuta yani kina na nomu Baigani. Ouch. Ouch, Baigani. Sa oti ya, sa na qai vakavukica toka, raica. Sa na raica, sa na tekivu brownish mai na kena brown, brown. E vei na brownie? Brown, brown. Sure. Ni ko na raica na katakata vinaka ni nomu tavutavu ni roti, ena lai rairai vakaoqo na Baigani, na ka e daumaka kina, ko na kena tavutavu ni roti qo. Na gauna e biu kina na Baigani e se rua, ia na gauna oqo e sa vica? E sa va. Sa oti, katakata vinaka sara tu ga na Baigani. O, sa totoka. Io. Sa malumu sara. Malumu, malumu na. Vukica vinaka sara. Koya. A raica kena katakata. Na gauna ko sa na kauta mai kina. Io. Tuvana vinaka na beleti. Sa oti ya, iko sa qai saga mo vocia laivi, so era vocia, so era dau sega. Koya. Ia daumaka mo vocia laivi na kena kulina. Qori. Baleta me lai rairai vinaka na kena lai mix vata na kena kanakana me tu. A raica. A raica. To a. Nanuma mo sa civicivi vaqo. Io, iko veiraiyaki, veiraiyaki. Mo vaqara dua na vanua na kava ni benu. Ma. Ke o rai na rairai ca na vanua caka Baigani kina. Vaqara dua na kava ni benu, au sa lako. Qori. Raica na kena rawarawa na gauna iko sa na vocia oti kina na kuli ni Baigani, sa na vaqo na kena rairai, raica. Vaka mo raica. Raica. Toso mai, raica. Eda sa na oti qo. O Nana sa na qai mix taka na kena miti, raica na rokete, na varasa, na moli, kevaka lailai na masima, qai add taka na salt. Miti for you, Nana. Mix vata na miti. Mix vata na Baigani. Qori. Wale kena masima. Baigani tavu. Na kena dina, na kena masima. Dou sesere na marama. Na kena kanakana. Right. Oti ya sa qai biu o koya na kena varasa. Wow. E dau oti o biuta na kena faint, rokete. Au via faint na. Wow. Raica na kena mix tu qori na lolo. Rokete. Ka dina na kena rokete, oti ya. Sogota tiko qo ka na katakata tale iko. Na kena moli. Na bera ratou qo dau sa bunu tale. Turaga kei na marama, sa redi tu qori na lolo, na ka ga mo cakava. Tereka vakadede na nomu peleti, rai vaqo na side, rai tale vaqo. Ya. Toro yadudua na kemu Baigani. Qori. Qai vakanunuvi koya. Nunuvi koya, vakaliliga tiko baleta ka ca ora kina. Koya. Dua. Koya. Rua. Rua. Tolu. Koya. Va. Sa oti ya, qai va add taka vaka flavor. Biuta e loma na kemu tini tuna. E vei na flavor? Na flavor. Qo keirau sigi siwa, voli la mai sau qori vei Weng Weng. Tini ka ni Weng Weng. Rogoca na veiwekani, na gauna sa tekivu se sa ready se sa vakarau tu na kemu Baigani, mo nanuma tiko, mo dau nanuma tiko na kakana draudrau. Tovolea mo kauta cake vei au na kua dau nanuma ni ko sigi veg, but you are vegetarian. Toro na kemu kakana draudrau. Biuta e loma. Koya. Biuta e loma. Qo e rawarawa sara, rawarawa. Na wailani tavioka qo sa na wai ni moca. Raica. Buta tale tu ga qo na tavioka. Wailai, vaka e ka lailai na isulu qo ka cau kama. Buta na tapi, rawa na kemu veg. Moca, moca, moca. Me boko qo. Au a dola tu ga me qesa. Isa, lei, lei, lei. Dola tu ga me qesa. Qori. Na gauna sa katakata tiko kina kemu moca, iko rawa ni vosa, e volata tu na ka me curuma vinaka na wai katakata me ka ni manomu na drokadroka e biuta e loma. Donu? Right. Ke sega, on-taka tu dua na nomu slow music. E, qai sway-taka tu malo na kemu moca baleta me malumu me lako vata na wai katakata. Sa oti qo, Sa na keirau qai biuta na moca ena veleti, na veleti, ena bowl, na bowl, na veleti. Bai ga ni tavu sa na rawa yani vei kemudou. Vakavinavinaka tiko. Pacific Island Food Revolution. Ia, na veiwekani, me keirau sa kana mada. Qori. Nana, au sa lala. Koya. Na vakalevu na dau vata tiko mai ena vuku ni sara video, ena Sureti se Maqa. Na vakavinavinaka levu. Au sa na tovolea, daru tovolea mada. Qori. Biuta mada e ra ni daru mai kaumulu vata tale qo. Okay, au sa na tovolea. Na lolo koya na splash ga vua baleta ni lala na kete. E cava? Splash na lolo. A lako qo. Kana sara ga i liga. Sa tekivu galu na gusuqu. Daru kana mada. Turaga kei na marama. Na Sureti Romatani, excuse me. Vanataka mai na nomu e-ticketing card, vodo basi mai me daru mai kania wale ga na bai ga ni tavu ena veitokoni ni Pacific Island Food Revolution. Ouch, revolution. Ia, rau mada kevaka o vinakata mo kila na kena itukutuku matata na veikakana ena veiyasai Viti se Pasifika. Nanuma siko ena www.pacificislandfoodrevolution.com. Ena kena matata.